Hello everyone, welcome back to the channel. আজি মই আপোনালোকৰ মাজত গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ জুনিয়ৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ এছিষ্টেণ্ট যিটো JAA সেই এক্সামৰ কম্পিউটাৰ ৰিলেটেড ডিছকাশ্যন ভিডিঅ' লৈ আনিছোঁ। সো যিহেতু যোৱাবাৰ যিটো এক্সাম হৈছিলে JAAৰ যিটো লেটেষ্ট এক্সাম হৈছিলে তাতে কম্পিউটাৰ পৰ্চনৰ পৰা 15 কুৱেশ্যনছ আহা দেখা গৈছে। সো এই পোৰ্শনটো আপোনালোকে একেবাৰে স্কিপ কৰিব নোৱাৰে নহয়নে 15টা কুৱেশ্যনছ আছে যেহেতু সো আৰু এই টপিকৰ যেটো কম্পিউটাৰ ৰিলেটেড টপিক JAA এক্সামৰ ইমান বেছি টাফ কুৱেশ্যনছ দেখা নাযায় যিমানবোৰ আগৰ PYQs এনালাইজ কৰি চালেও আপোনালোকে গম পাব ইয়াতে যিবোৰ বেসিক কম্পিউটাৰ ৰিলেটেড নলেজ লাগে তাৰ ওপৰতে কুৱেশ্যনছবোৰ আহা দেখা গৈছে। সো মই আপোনালোকৰ মাজত কম্পিউটাৰৰ যিবোৰ টপিক ফ্ৰিকুৱেন্টলি আহা দেখা গৈছে যেনেকুৱা ধৰণৰ টপিক আহা দেখা গৈছে সেইবোৰ এনালাইজ কৰি বেসড অন দ্যাট আপোনালোকৰ মাজত টপিক ওয়াইজ MCQ মডেলত আপোনালোকৰ মাজত ডিসকাশনছবোৰ আগবঢ়াবলৈ চেষ্টা কৰিম। সো আজি তাৰে এটা পাৰ্ট কম্পিউটাৰৰ আজি আমি টপিক ওয়াইজ MCQ বেসড আমি কোৱেশ্যনছ কেইটামান ডিসকাস কৰিম আৰু কোৱেশ্যনবোৰ অকল ডিসকাস নকৰো তাৰ अराउंड কনসেপ্টছবোৰ তাৰ মিনিংবোৰ আমি ধুনিয়াকৈ কৰি যাবলৈ চেষ্টা কৰিম। সো পলম নকৰি বলক ভিডিঅ'টি ষ্টাৰ্ট কৰো। সো কোৱেশ্যন নম্বৰ 1 which of the following is an input device? সো চাওক এইবোৰ বহুত বেসিক বস্তু ইনপুট ডিভাইস কোনকিটা হয় আউটপুট ডিভাইস কোনকিটা হয় সেইবোৰ এটলিষ্ট আপোনালোকে জানিব লাগিব ঠিক আছে। সো তলত দিয়াবোৰৰ পৰা ইনপুট ডিভাইস এতিয়া কোনটো হয় ইয়াৰে কাৰেক্ট এনসাৰটো হ'ব অপচন বি অপটিক্যাল ক্যাৰেক্টাৰ ৰিডাৰ। সো OCR বুলি যেটো আমি সিম্পলি কওঁ হেইটো কি হয় এইটোৱে প্ৰিন্টেড টেক্সটবোৰ স্ক্যান কৰে আৰু মেশিন এনকোডেড টেক্সটলে কনভাৰ্ট কৰে ঠিক আছে। সো মনত হ'ব OCR এইটো এটা ইনপুট ডিভাইস হয়। নেক্সট which among the following units is used to count the speed of modern printers? So yare correct answer to hobo option D ppm that means pages per minute hitu monot thoi dibo pages per minute hoy. So ppm e how many pages a printer can print in 1 minute hey bostu to measure kore. Next which of the following is a hardware input device in a computer? Yare correct answer hobo option C scanners. Scanner to physical documents বা images bur digital form bole convert koribole use kora hoy aru etu eta input function hoy nohine. Next which of the following is not an internal part of the computer? So yare correct answer hobo option B flash drive. So flash drive bur external storage devices hoy যিবোৰ বাকিবোৰ ইয়াতে দিয়া আছে আপোনাৰ অপচনত যিবোৰ RAM ভিডিও কাৰ্ড মাদাৰবোৰ্ড হেইকিটা ইন্টাৰনাল কম্পোনেন্টস হয়। নেক্সট which of the following groups consists of only output devices? So ইয়াৰে আমি এটা অপচন চুজ কৰিব লাগিব যত নেকি অকল আউটপুট ডিভাইসেস বোৰ দিয়া গৈছে। সো ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰটো হ'ব অপচন ডি প্লটাৰ প্ৰিন্টাৰ আৰু মনিটৰ কিয়নো ইয়াতে ডি যিবোৰ দিয়া গৈছে সেই সকলোবোৰে কি হয় আউটপুট ডিভাইসেস হয় যিটোৱে ডিসপ্লে নহলে বা ডেটা প্ৰডিউস কৰে। নেক্সট which of the following is not a computer component? So yare correct answer to hobo option B paper. paper to ami kobo gole internal ba essential component hoy নহয় কম্পিউটাৰ সিস্টেমৰ ঠিক আছে। সো মনত থৈ দিব মেমৰি CPU ALU এইবোৰ কি হয় যে কম্পিউটাৰৰ এটা ইম্পৰ্টেন্ট কম্পোনেন্ট হয় কিন্তু যেটো পেপাৰ হেতু তো নহয় এইবোৰ যেনেকৈ মই আপোনালোকৰ যাতে বেসিক যেটো আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং হয় ৰিলেটেড টু কম্পিউটাৰ হেবোৰ যাতে আপোনালোকৰ আহে সেই কাৰণে মই এই কোৱেশ্যনছবোৰ আপোনালোকৰ মাজত আনিছো কাৰণ এট ফাৰ্স্ট আপোনালোকে বেসিকবোৰ ক্লিয়াৰ কৰিব লাগিব আৰু JAA যিমান দূৰ ৰেখা গৈছে ইমান বেছি ভিতৰুৱা কোৱেশ্যন নাহে আপোনালোকে যদি কম্পিউটাৰৰ বেসিক ফাংচনছবোৰ জানে কম্পিউটাৰৰ ইম্পৰ্টেন্ট পাৰ্টছবোৰ জানে তেনেহলে আপোনালোকৰ বহুত কিটা কোৱেশ্যন সলভ হৈ যাব ঠিক আছে। নেক্সট trackball falls into which of the following categories? So yare correct answer to hobo option A input device. Jitu trackball hoy
এই ট্ৰেক বলটো আমি পইণ্টাৰটো মুভ কৰিবলৈ ইউজ কৰোঁ আৰু এইটো এটা আমি মাউচৰ অল্টাৰনেটিভ হিচাপেও ইউজ কৰোঁ ঠিক আছে নেক্সট the line daisy wheel laser and drum are of the following types so yare correct answer hobo option A printers ebur gutebur types of printers ba mechanisms of printers hoy thik ase next a typewriter like tool which is used to send data or commands to the computer is called yare correct answer to hobo option D keyboard keyboard to eta typewriter resemble kore aru eitu kihor karone use kora hoy etu use kora hoy to input text and commands next a pixel is eta pixel ki hoy yare correct answer hobo option C the smallest resolvable part of a picture thik ase pixel to picture element hoy যেটো smallest unit on a digital screen হয় ঠিক আছে এই বস্তুটো কিন্তু একদম মনত থৈ দিব আপোনালোকে next dash is a pointing and drawing instrument with a pen like shape it is used on touch screens so here correct answer hobo option A stylus stylus to input ba touch screen or karone use kora hoy especially drawing ba note taking apps next COBOL is an example of dash generation programming language. So here correct answer hobo option D. Third. So COBOL etu eta high level language hoy from the third generation of programming languages. Next. Which of the following is the first generation computer? Here correct answer to hobo option B. SESE. SESE stands for Standard Eastern Automatic Computer. Heitu one of the earliest electronic computers boli ami kobo paru. Thik ase? So full form to mone thoi dibo Standard Eastern Automatic Computer. Next. The second generation computers were based on so second generation computer to kihor upor base kori asile heitu hobo option A transistors transistors replaced vacuum tubes and were used in second generation computers so monot hobo ki transistors e ki post to replace korisile kole mane monot hoi dibo vacuum tubes thik ase next IBM 370 was a dash generation computer so here correct answer hobo option A third IBM system 370 heitu eta mainframe computer asile third generationer next in a web address the domain indicator suffix .com stands for so yare correct answer to ki hobo etia yare correct answer to hobo option D commercial so eitu jitu dia goise heitu eta short for commercial hoy aru eitu commonly business website purot use kora dekha jay next which of the following is an audio file extension here correct answer hobo option A WMA so WMA jitu Windows Media Audio heitu stand kore eitu common audio file format hoy so WMA ebur jibur horu hura full forms bur moi etialoke apunalokok jiman bur koi ahisu hokolubur monot thoi dibo karon eneke full form to choose koriboleo bohutu questions aha dekha jay so apunaloke minimum jiman pare jiman repeated questions bur apunaloke dekhe full form related hebur hokolubur apunaloke monot thoi dibo related to computer কারণ আপোনালোকৰ এক্সামত আহিবই আহিব হেটো আপোনালোকে চাব কম্পিউটাৰ পোৰ্শনৰ হদাই ফুল ফৰ্মৰ এটা বা দুটা কোৱেশ্চন থাকে সো এটা মই WM এৰ ফুল ফৰ্ম কি কলো উইন্ডোজ মিডিয়া অডিও ঠিক আছে নেক্সট which among the following is not an extension for a video file so yare correct answer hobo option C এইটো কিয় কলো কাৰণ এইটো এটা ইমেজ ফৰমেট হয় video format নহয় ঠিক আছে next PSD is a file extension for which type of computer file
So yare correct answer to hobo option B, Adobe Photoshop. PSD jar full form to hetu mane ami Photoshop document boli ko jitu eta default format hoy for saving Adobe Photoshop files. ঠিক আছে এইবোৰ কিন্তু মই যিবোৰ এক্সপ্লেনেশনস বোৰ দি আছো মনত হৈ যাব কাৰণ মই আপোনালোকক যিবোৰ হৰু হৰু কম্পিউটাৰ ৰিলেটেড বস্তু ইন্টাৰনাল বা এক্সটাৰ্নাল সকলোৰে মই যিবোৰ বেসিক হেকিটা আজিৰ ভিডিওত লৈ আনিছো ইয়াৰে মিনিং ইয়াৰ ফুল ফৰ্ম বোৰ এট লিষ্ট আপোনালোকে মনত থৈ দিব নেক্সট PNG file is an yare correct answer hobo option B, image file. So jitu PNG এইটোৰ ফুল ফৰ্ম এতে কি হয় portable network graphics এইটো এটা lossless email file format হয় হে বস্তুটো মনত থৈ দিব মই আপোনালোকক ফুল ফৰ্মৰ লগতে ইয়াৰ মিনিং বোৰো কৈ গৈছো সো আপোনালোকে পাৰিলে শৰ্ট নোট টাইপ কে লিখি থৈ দিব ঠিক আছে সো PNG ৰ ফুল ফৰ্ম মই কি কলো হেতু হৈছে portable network graphics so আজিৰ আমাৰ কম্পিউটাৰ ৰিলেটেড ডিসকাশন তো ইমানে আছিল আই হোপ আপোনালোকে বুজি পাইছে মই যিমানবোৰ বুজাব আপোনালোকক চেষ্টা কৰিছো আৰু আপোনালোকে চিন্তা নকৰিব কম্পিউটাৰৰ আৰু বহুতো এনেকে বেসিক কোৱেশ্চনছ বোৰ আছে বেসিক টপিকস বোৰ আছে যেটো আপোনালোকে জানিব লাগে সো হেইবোৰ সকলোবোৰ মই আপোনালোকৰ আগত প্ৰেজেন্ট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম সো ভিডিওটো যদি আপোনালোকৰ চাই ভাল লাগিছে কমেন্ট এটা কৰি জনাব আৰু কিবা যদি আপোনালোকৰ কনফিউজনো থাকি গৈছে তেতিয়াও কমেন্ট কৰি জনাব নাপাহৰিব সো আমি আকৌ লগ পাম মোৰ অন্য এটি ভিডিওত আজিলৈ আহিছো থ্যাংক ইউ সো মাচ ফৰ ওয়াচিং